Haere mai nā atu ā te tāpaʻo nō te aroha i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i te pō mahana 25 nō teie ʻāvaʻe nō Tiurai i roto i tā tātou veʻa parau ʻāpī, teie mai te mau upoʻo parau e tāpeʻahia mai nō teie pō. Inanahi nei, hau i te hōʻē tane rāʻau taʻero cocaïne e te ice ʻo tei tāpeʻahia mai i niʻa i te hōʻē pahī tāʻie i Nukuhiva, pahī tāʻie teie nā te fenua Mehiko mai e tē fano atu ra i te fenua Auteraria. Fāriʻi mai tātou i te hakaʻiki nō Nukuhiva ʻo Benoît Kautai, e te reira nā roto ia i te rāveʻa nō te niuniu paraparau. Hōʻē hora mai Faratea te tere tiʻa mai i Papeʻete nā niʻa i te pahī ra ʻo Apetai Express, ʻua tupu tōna tere mātāmua i teie poʻipoʻi, piri i te 300 rahiraʻa horopātete ʻo tei paʻuma atu i niʻa i teie pahī. I te motu nō Fakarava, ʻia tae i te ʻāvaʻe tiu nō Tiurai, haʻaputuputu na te mau haʻapū ʻōvahine i roto i te ava nō te ueue i tō rātou huero, e tupu teie ʻohipa hōʻē taime i te matahiti. E nā teie parau poto e ʻiriti i tā tātou veʻa nō teie pō nei. Inanahi nei, hau i te hōʻē tane rāʻau taʻero tei haruhia mai e te mau mūtoʻi ʻōtiʻa turuhia e te mau mūtoʻi farāni, e te reira i niʻa i te hōʻē pahī tāʻie i tua noa atu ia Nukuhiva, 900 kiro cocaïne, 180 kiro ice, mea nā te fenua Mehiko mai teie pahī tāʻie, tē fano atu ra ʻoia i te fenua Auteraria. Piti taʻata i niʻa i teie pahī ʻo tei tāpeʻahia mai, hōʻē nō te fenua Hōrane e te tahi nō te fenua Purutia. ʻIa au te ʻauvaha ture nō te fenua nei, ʻa tahi nei kiro rāʻau taʻero mai teie te rahi ʻa tāpeʻahia ai i te fenua nei. E faʻahoʻihia mai teie mau rāʻau taʻero i te fenua nei, e faʻaʻohipahia te hōʻē umu taʻa ʻē te reira nō te tāninaraʻa i teie nei rāʻau taʻero. E piʻi iho noa atu ia Nukuhiva, ʻoia hoʻi i Hiva ʻOa, tē faʻaineine ra ia te fenua nō te fāriʻi i te faʻatere hau nui nō te ara moana ia Manuel Valls, ʻāriʻa i mua i te parau nō teie rāʻau taʻero cocaïne, te ice, e tae mai ra nā te ara, peʻapeʻa rahi tō te huiraʻatira e tae noa atu hoʻi te mau hakaʻiki, ʻaita atu tā rātou manaʻonaʻoraʻa ʻeiaha teie mau rāʻau taʻero ʻia tae i niʻa i tō rātou fenua. Tumu parau teie haʻapaʻohia mai e Naya Bennett. 900 kiro cocaïne, 180 kiro ice te fāito rāʻau taʻero i ʻitehia i niʻa i te hōʻē iāti. Piti taʻata tei fano nā niʻa i teie iāti, hōʻē Purutia, e hōʻē taʻata nō Hōrane. Rāua toʻopiti atoʻa e fano nei nā tō tātou mau ʻōtiʻa moana, e faʻatupu atoʻa te manaʻonaʻoraʻa i pīhaʻi iho i te huiraʻatira nō te fenua e nāna. E teie nei tau nōmera e haʻakiʻi e te maʻakau teie nā tau i haʻamea, haʻamea tāʻue, e tahi tonu teie nei ʻāpau te kē o i ō tātou nō ʻeiaha e veva o teie nei tātou te kitahi, ʻa matavaʻa tātou i ʻō nō teie nei tau hakatu e haʻapene i tō tātou poʻeti. Tē tūʻati nei te haruraʻa rāʻau taʻero e te tere o te faʻatere hau nui nō te ara moana Manuel Valls i ō tātou nei. Mai te peu tē faʻaineine nei ʻo Hiva ʻOa i te fāriʻi iāna, tē faʻaineine pāpū atoʻa nei te ʻāmuitahiraʻa, te CODIM, e tāna mau hakaʻiki i te fāriʻi atoʻa iāna. E heʻe mai tātou, heʻe mai e tiʻohi hoʻi i tō tātou Calvario, teie nei mau ʻenata ʻono nui o tātou, ʻoia hoʻi teie nei mau ʻenata ʻo Brel e mea Gauguin, e tae mai hoʻi ia e haʻaʻave ʻōmua mea ʻāua, e iso atu ai mātou i ō tō tātou musée ʻaʻo, tiʻohi mai mai te ʻahana. ʻIa pau huahua mātou i ʻōna kaikai mai te tau hakaʻiki i te fenua ʻenata, e tekateka ʻoia mātou, e hana mātou i ō te ʻārea e 2 hora mitimiti, tae atu ai te hora e 2, nō te haʻapau kati ai tā tātou tau hana, tā tātou tau projet, nō teie nei tau ʻehu i mua nei. Te faufaʻa o te tāʻere o te fenua e nāna, te parau o te pape, tae noa atu te paturaʻa i te hōʻē mātete, te mau tumu parau teie e tuatāpapahia i roto i teie tere, tā te faʻatere hau nui Manuel Valls tāne. ʻAita e ʻore e faʻahiti atoʻahia te parau o teie fifi o te rāʻau taʻero. Muri mai ia Hiva ʻOa e rere atu ʻo Manuel Valls tāne i Raʻiroa. Terā te taime tē fāriʻi ra tātou i te hakaʻiki nō Nukuhiva ia Benoît Kautai. E tāvana, ʻia ora na paʻi tō tāua fārereiraʻa i teie ahiahi nei, mai te peu tē faʻaroʻo mai ra ʻoe, tāvana. E, ka hohonu te NTV, ka hohonu te huiraʻatira e mātaʻitaʻi mai ra i tāua i teie pō. Tāvana, tāʻu uiraʻa mātāmua, ʻua hau i te hōʻē tane rāʻau taʻero, ʻo tei haruhia i te hōʻē pahī tāʻie i Nukuhiva, fāito rahi teie, tāvana, e aha tō ʻoe manaʻo mātāmua? E, te manaʻo mātāmua, manaʻo hepohepo hoʻi ia i teie huru ʻohipa mai teie, e mataʻu hoʻi ia te mea e roaʻa mai roto o te huiraʻatira, ia mātou hoʻi rā te mau tiʻa maʻiti ia te mau hakaʻiki. Nō te mea, ʻa tahi rā, e ʻere ʻa tahi rā te ʻohipa tupu i ō tō mātou mau motu, ʻua tupu aʻe nā hoʻi, Teie nei, tē paraparau noa ra hoʻi mātou i te mau feiā faʻatere hoʻi te mau, ʻia tere mai i tō mātou mau motu. E rāveʻa terā nō mātou atoʻa ʻia parau atoʻa ia te faʻatere hau ʻia tere mai i ō mātou, te mea, tāpaʻarihia te mau tītorotororaʻa hoʻi i te mau pahī ʻia tāpae mai nei i te mau pae nō te fenua ʻEnana. Tāvana, haʻapāpū mai na ʻoe, ʻaita teie rāʻau taʻero, te ice, te cocaïne i tae i niʻa i tō ʻoe fenua? E, mai te huru paʻi e te parau i parauhia mai au, ʻaita roa atu. ʻAita roa atu i tae mai i niʻa i te motu, e te mea rā e nehenehe e parau, nō te mea, mau mahana, mea, mau mahana heivaraʻa teie i niʻa i tō mātou mau motu, terā te mea e peʻapeʻahia ra. E aha nei ʻaita rāʻau taʻero i ʻōperehia, i hoʻohia i teie mau mahana o tā rātou i faʻaea mai i ʻō nei o te ʻōʻoʻa nō Taiohae. Tāvana, ʻua riro ʻo Matuita mā mai te hōʻē ʻūputa tomoraʻa nō te mau pahī e uta mai ra i teie mau rāʻau taʻero i ō tātou nei. E aha te mau rāveʻa, tāvana, nō te pārururaʻa i te reira? E, nō te mea, tē atoʻa te tahi tumu parau tā mātou i faʻaineine, tā te mau hakaʻiki i faʻaineine, ʻia tae mai te faʻatere hau Valls i ō mātou, nō te, ʻia haʻapaʻarihia te mau tītorotororaʻa, te mau, nō te pae ʻau, e te fenua ʻEnana, nō te mea, ʻua taʻa hoʻi ia mātou, teie te reni tereraʻa nō teie mau pahī, te mau pahī e uta noa ra i te mau rāʻau taʻero. Te auraʻa, tāvana, faʻarahi mai te mau rāveʻa nō te hiʻopoʻaraʻa i te mau pahī e tere mai nā te reira vāhi. E, te reira hoʻi, te reira i manaʻo au e, ʻua faʻaroʻo riʻi au i te tōmitera teitei, te parauraʻa, tē vai ra te tahi mau mauhaʻa ʻāpī, manureva ānei, te pahī ānei, e hinaʻarohia hoʻi terā mau taihaʻa, mau ʻohipa mai terā nō te ārairaʻa i teie mau rāʻau taʻero. Tāvana, mahana maha, te faʻatere hau nui nō te ara moana Manuel Valls, e tae atu ai i tō ʻoutou mau fenua, taʻa noa atu paʻi te parau nō teie pārururaʻa i te mau rāʻau taʻero, ʻeiaha ʻia tae atu i ō ʻoutou, e aha atu ā te mau tumu parau tā ʻoutou e tītau ra ʻia faʻaroʻo mai e te faʻatere hau nui? E, ʻua ineine hoʻi nā mau tumu parau, tē vai ra hoʻi te parau nō te haʻamateraʻa i te mau ture faʻaʻohipa nei i te mau ʻoire nō te fenua ʻEnana, nō Pōrīnetia, nō Pōrīnetia, mea, terā atoʻa te tahi ʻōpuaraʻa o tā mātou i hinaʻarohia, ʻia ʻōpere mai, ʻia ʻōpere atoʻahia te tahi mau mana, i ʻāʻauhia nei te hau fenua, te mau ʻoire nō Pōrīnetia. E, te piti o te ʻōpuaraʻa, te ʻōpuaraʻa hoʻi ia nō te tauraʻa manureva rahi, e. Te tauraʻa, te mea pāpū nō te mea ʻua fānaʻo atoʻa te hau fenua te tahi moni tauturu, nō te tuatāpaparaʻa hoʻi ia i te, nō teie nei ʻōpuaraʻa tahua manureva rahi, nō te fenua ʻEnana. E te tahi vāhi te ʻōpuaraʻa, teie ʻōpuaraʻa hoʻi ia nō te pārururaʻa i te mau ʻōtiʻa moana i teie pae tō mātou, e. Māuruuru maitaʻi e tāvana, tiʻaturi ra vau ʻua ineine te mau mea atoʻa i ō ʻoutou na, nō te fāriʻiraʻa i te faʻatere hau, māuruuru maitaʻi e tāvana. Māuruuru. E mai te atu i te fenua nei, faʻaʻite mai tātou i teie nei te parau nō te oraraʻa tōtiare i teie taime tei tupu ra te fārereiraʻa i rotopū i te hau fenua e te mau tiʻa nō te ʻaupūpū FRAPP, hōʻē noa aniraʻa tā te mau rave ʻohipa a te hau, ʻia faʻatūʻatihia tā rātou moni ʻāvaʻe i niʻa i te moni hoʻo o te oraraʻa, ʻia ʻore tā rātou aniraʻa e fāriʻihia e tupu te faʻaearaʻa ʻohipa, ā mahana maha 17 nō Tiurai, tumu parau tei haʻapaʻohia mai e Herehau a Te Ariki. ʻA hitu ʻāvaʻe i teie nei, eʻita hōʻē faʻaauraʻa i matara mai i rotopū i nā pae piti. E tupu hōʻē fārereiraʻa i rotopū i te mau tiʻa a te ʻaupūpū FRAPP e te hau fenua i teie nei pō, tei tiʻaturi nei rātou i matara mai hōʻē faʻaauraʻa, ʻia ʻore e faʻaea te ʻohipa i teie mahana maha. ʻUa ʻimi mātou te mau rāveʻa atoʻa tā te ture e faʻahataʻa mai, nō te neheneheraʻa e tāua parau, e neheneheraʻa e ʻimi te tahi rāveʻa nō roto mai te hau fenua, ʻia Tārimahia hoʻi hōʻē parau faʻaau nō niʻa i terā tumu parau tā mātou e turu tuʻutuʻu ʻore nei mai te mea ʻāvaʻe Tītema te matahiti i maʻiri aʻe nei. Tae mai i teie mahana, ʻua manaʻo paha atoʻa te hau fenua e faʻaruʻe mātou teie mea ʻaroraʻa tā mātou, ʻaita roa atu. Te aniraʻa a te FRAPP e haʻamaraʻa i te moni ʻāvaʻe a te mau rave ʻohipa. Tā mātou ia tītauraʻa, nō te mea ʻia haʻamanaʻo maitaʻi tātou, i te ʻōmuaraʻa teie ʻōpuaraʻa faʻaearaʻa ʻohipa tā mātou, ʻua tīni iho mātou i te faito 1300 haere atu i te 1500. I roto i te mau tāuʻaraʻa parau, ʻaita i manuia, ʻaita e fāriʻihia. ʻUa tiʻa roa ia mātou, haʻatopa terā faito, ʻua haere mai i te 1200, e haere atu i te 1400. Tē tiʻaturi ra mātou e tae nei hoʻi te mea e tupu te tahi temeio e nehenehe mātou e te hau fenua e tārima te hōʻē parau nō te faʻaoti roa rā te tāpura ʻohipa. Inanahi, ʻua fārerei te hau fenua i te mau tiʻa nō te tuhaʻa o te fāriʻiraʻa rātere e te utaraʻa, ʻia vai ineine noa rātou, ʻia tupu noa atu teie faʻaearaʻa ʻohipa. E mai tei faʻarahi atu i roto i tā tātou nā veʻa e piti i napō nei i teie poʻipoʻi ʻo Apetai Express, te haʻamataraʻa i tōna tere mātāmua nō te utaraʻa i te taʻata mai Faratea, haere tiʻa mai i Papeʻete, piri i te 300 rahiraʻa taʻata ʻo tei utahia mai, hōʻē noa hora a te maoro, nā Taravao fano tiʻa mai Papeʻete, e ʻere ia te māuruuru nei o te mau horopātete, mai te haʻapāpūhia mai nā ia e ʻo Davidson Bennett. Faʻaiti te tereraʻa nā niʻa i te purōmu, te tahi teie pāhonoraʻa mai roto mai te Apetai Express. E tāna tere mātāmua mai Faratea fano tiʻa atu i Papeʻete. 283 horopātete tō rātou mataʻoaʻoa tei fano mai i teie poʻipoʻi. Te vāhi taʻa ʻē, ʻia faʻaauhia te pereʻoʻo, te fāriʻiraʻa, pae ānei o te pārahiraʻa e au maitaʻi, e pae atoʻa o te māʻa, tā te mau hoani e nehenehe e fānaʻo. Tā mātou e hinaʻaro e haʻamāmā te tereraʻa o te mau pereʻoʻo i niʻa i te purōmu, e te mātou e faʻatupu te mau mea atoʻa, terā rā, hinaʻaro mātou e ʻāfaʻi tā mātou ʻaravihi i niʻa i te pae o te faʻautaraʻa te mau taʻata i niʻa i te miti i te moana. Hōʻē hora te maoro o teie tere mai Faratea fano tiʻa atu i te ʻoire pū, ʻua riro ei tere faʻatianianiraʻa i te huiraʻatira nō te ʻearapū. ʻUa ʻite atoʻa rā ē ʻaita teie ʻōpuaraʻa e manuia, mai te peu ʻaita i tauturu mai roto i te hau fenua. Inaha ʻia faʻaauhia te tārifa o te moni pereʻoʻo mataʻeinaʻa, 200 farāne e te pahi, 1000 farāne e ʻere hōʻē ā faito. I roto paʻi i te faʻanahoraʻa teie mahana, nō te ʻaroraʻa te tahi mau rāveʻa, nō te utaraʻa i te taʻata, e ʻimi atoʻa i te rāveʻa, e mea haʻamaitaʻi atoʻa i te tārifa, e tupu te ʻanaʻanatae te mau feiā, roto paʻi i te māʻitiraʻa, te faʻaroʻo, nehenehe e uta ia rātou, i roto hōʻē pārururaʻa taʻata mai te tahi roa, e nā niʻa hoʻi ia te faʻaturaraʻa te mau hora hoʻi ia, nō te haereraʻa, hoʻi mai, i roto hōʻē faʻanahoraʻa nehenehe maitaʻi. Tauturu ānei i te mōrī, nā roto i te hōʻē parau faʻaau e tō te hau fenua, mai te ravehia nā te mau piahi, te feruri pāpū nei te hau fenua i te mau rāveʻa atoʻa e vai nei. Tei pāpū, e rāveʻa utaraʻa fāriʻi pōpōhia teie e te huiraʻatira. Ia tere, mea ʻoaʻoa maitaʻi, ʻoaʻoa maitaʻi, fānaʻo maitaʻi tātou pauroa, fānaʻo atoʻa te huiraʻatira. E nō te aha tātou mātaʻitaʻi mai nei, mea au roa te tere. Mai te peu i teie taime, hōʻē noa tere i tārenahia i te hepetoma hōʻē, e te reira i te mahana piti, e tauihia te reira i te ʻāvaʻe ʻātete. Tē tītau nei te TIT e haʻamau e piti tereraʻa i te hepetoma hōʻē. Terā hoʻi tātou ʻa tae roa atu e reva roa tātou i teie nei i te motu nō Fakarava, inaha ʻia tae te ʻāvaʻe tiunu e tiurai, haʻaputuputu nā te mau haʻapuʻu ʻōvahine i roto i te ava nō te ueue i tō rātou huero, e ʻite mai tātou, e taime e au atoʻahia te reira e te mau māʻohi, haʻaputuputu atoʻa rātou nō te ʻamu i teie mau huero, e teie mau iʻa, tumu parau tei haʻapaʻohia mai Mataihōrahi. Hōʻē ʻāvaʻe hau te ʻatiraʻa ʻāvaʻe, i te pāpātoʻa o te ava nō Fakarava nei, teie mau haʻapuʻu e haʻaputuputu ai. Mai te 15,000 e 20 atu tauatini rahiraʻa o rātou. Mau ʻōvahine, ʻia paʻari teie mau iʻa. I reira i riro mai ai te ʻōvahine ʻaore rā te ʻōtāne, i au i tō rātou ʻū paʻo, haere roa i niʻa i te ʻū rehu. Tau hora hau te ʻōvahine haʻamata i te tūtū i te huero iʻa, ʻua ʻāpapa noa te māʻa. I roto i teie ava nei, 16 rahiraʻa huru māʻa, e teie huero tūtūhia, ʻīnaʻi-au-hia e ana. Donc ces milliers de mérous qui vont se retrouver. Tē nā ʻō nei te taote Sugin, mai te ʻāvaʻe tiunu e tiurai atu, te mau pō atoʻa e horo te mau haʻapuʻu i roto i te mau vāhi ʻōfaʻifaʻi, nō te tāmarūraʻa ia rātou, hau roa atu, ʻeiaha rātou ʻia roaʻahia i te ʻamuhia e te mau māʻa. Taua ārea taime ra, ʻenana māʻa tē tomo mai i te ava nei. Rauʻa-roa-hia 700 rahiraʻa reira. Te iʻoa ia o teie faito māʻa i te Tuamotu nei. I taua noa taime e hōroʻa ai te haʻapuʻu i te ora, tauatini, tauatini rahiraʻa o rātou i roto i te ava. Face au courant, en fait, pour économiser un maximum leur énergie pendant cette période qui va être. Hōʻē taime i te matahiti teie haʻaputuputuraʻa nā te mau haʻapuʻu. Tauatini e tauatini rahiraʻa huero tūtūhia, tē vai ra, eʻita e ora, e nō te ora ra, tūraʻihia ia e te ʻōpape, hōʻē kito, e ora ʻoia e 50 matahiti. Terā hoʻi māna te parau faʻahope i tā tātou veʻa nō teie pō i roto noa maʻa te mea i te veʻa reo farāni haʻapaʻohia mai Vaimiti Erlo, i niʻa i te pupu rohi pē ʻātoro i reira ia tātou e taʻa roa atu ai mai te peu tē tāmāʻa ra i terā hora. ʻIa maitaʻi tā ʻoutou tāmāʻaraʻa, fārerei ā tātou ānānahi pō. Pārahi.